Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо, туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа күн үүннэ. Ол курдук Саха национальнай кадрыһытнара компания саҥа күн биэриитэ көрөргүт курдук доҕордоһуу болосутуттан аһаҕас эфиргэ тахсар эһигинниин бииргэ ыытааччы Пелагея Буртахова бииргэ буолуоҕум. Бүгүн номнуо атырдьах ыйын иккис күнэ, бүгүн Ылдьыын таҥаратын күнэ, бу күн бурдук буһар, кус оҕото көтөр. Уонна араас-ката Ылдьыын таҥаратын сибээстээн быһылаах бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар ардах түспүтэн, онон дьоттон бүгүн көрөргүт курдук бу сарсыардаттан былыттаах күн турар. Санаабытын олох түһэрбэппит, барыта үчүгэйи саныыбыт, сотору кэминэн күн тыгыа, сайыммыт төттөрү эргиллэн кэлбиттии сылыйыа. Күндү көрөөччүлэрбит, ото бүгүн үлэ-үөрэх бүтэһик күнэ, бээтинсэ, онон дьэ бука барыгытын бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибин, сүргэҕит көтөҕүллэ сырыттын. Ону тэҥэ Россияҕа бүгүн десантник күнэ, ол эбэтэр оттон норуокка этэллэринэн ВДВ күнэ, онон дьэ сулууспалаабыт, манна сулууспалаабыт эр дьону ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиибин. Халлааммыт туруга бүгүн хайдах буолар эбитэ буолла, ону билигин эһиэхэ сырдатабын. Саха сирин күнүн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 10-11, күнүс 18-19 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 9-14, күнүс 18-21 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 10-11, күнүс 22-26 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-12, күнүс 18-22. Өлүөнэ алын тардыытынан 10-11, күнүс 19-21 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 9-16, күнүс 23-26 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 3-7, күнүс 6-13 градус сылаас. Дьааҥыга 6 чааска сарсыарда 2-12 градус сылаас, күнүс 8-17 буолуоҕа. Хотугулар-арҕаа улуустарга 6-12, күнүс 11-19. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас. Салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулар-арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах уонна тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар бүгүн 19-21 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүгүҥҥү биэрэбитигэр өссө күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ эһиги бары олуһун диэн күүтэр, кэтэһэр тускулгут быһа эфиргэ тахсыаҕа. Онон кэлэр нэдиэлэбит хайдах буоларый, куйааһырар дуу, төттөрүтүн маннык ардах кэлэн түһэ турар дуу, ону биһиги бэрт сотору кэминэн билиэхпит. Ол эрэ иннитигэр республика сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Саха сир информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Россельхознадзор Кытайтан киирэр фруктаны хааччахтаата. Бу сүрүн төрүөтүнэн карантиҥҥа киллэриллибит кутталлаах бородууксуйа киириитин үрдээһинэ буолар. Ол курдук слива, дьаабылыка, груша, персик, нектарин курдук фрукталары Кытайтан киллэрэр буолунна. Тустаах тэрилтэҕэ бэлиэтииллэринэн ааспыт сылга уонна быйыл үүнээйи биэриитин 39 бырыһыҥҥа тиийэ кыччатар. Карантиҥҥа киллэриллибит эбийиэк төрдүн аҕыста Россияҕа киллэриллибит. Уһук Илин регион экономическай кииннэрин социальнай сайдыыларыгар анаан 15 аҥаар миллиард солкуобай көрдүлэр. Бу харчы Саха сирин, Приморскай, Еврейскэй автономнай уобаластар, Магадан уонна Сахалин уобаластарыгар социальнай, инженернэй уонна транспортнай инфраструктураны тутар, тутарга ананар. Маннык үбүлээһин тутуу инфраструктуратын сайыннарарга уонна регион олоҕун таһымын үрдэтэргэ төһүү күүс буолуо диэн дойду бырабыыталыстыбатыгар бэлиэтииллэр. Мин бизнеһим диэн киин предпринимателлэртэн босхо өҥө оҥорорго сайаапкалары хомуйан саҕалаата. Урбаанньыттар манна бизнес-план оҥорорго, бизнеһи сайыннарарга араас өҥөнү босхо ылыахтарын сөп. Сайаапканы алын уонна орто бизнестаах дьон биэриэхтэрин сөп, ол эрэн кинилэр Саха сиригэр регистрацияламмыт уонна үлэлиир буолуохтаахтар. Кэбээйи улууһун дьаһалтата Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжы кытта бииргэ үлэлэһэр сөбүлэҥ түһэристэ. Бүгүн Кэбээйи улууһугар доруобуйаны доруобуйа харыстабылын хайысхатыгар орто анал үөрэхтээһинэн хааччыйар боппуруоһу быһаардылар. Маны даҕатан эттэххэ, улуус үрдүнэн доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр анал үөрэхтээх үлэһит тиийбэт боппуруоһа сытыытык турбута. Сангаар бөһүөлэгэр улуустааҕы балыыһа уонна бастакы нүөмэрдээх оскуола иһинэн Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж филиала балаҕан ыйыттан үлэлээн саҕалыаҕа. Биһи быйыл бу глава закааһына муниципальный заказ диэн буолар. 20 киһиэхэ кини хаччытын төлүүр. Уонна биһи мантан специалистары булбатахпытына, биһи үлэһиттэрбит кэлэн эбии үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук дьэ биһи бары былааны барытын оҥоруохтаахпыт. Биһи манна бэлэмниибит медсестралары, медбраттары. Кинилэр үөрэнэллэр 2 сыл 10 ый. Ону таһынан өссө төлөбүрдээх диэн баар буолуоҕа, 10 киһини ылыахпыт. Ким бэйэтэ хаччытын төлүнэн, холобур, биһиэнэ муниципальное целевое обучение диэн тугунан буолар, иһинэн буолар. Ону ким онно хапсыбатахтар, бэйэлэрэ төлөөн эмиэ үөрэниэхтэрин сөп. Киин куоракка Америкаттан кэлэ сылдьар пианист, композитор уонна педагог Виктор Климин сүгүрүйээччилэрин кытта көрсөн, атах тэпсэн олорон кэпсэттэ. Кини аан дойду үрдүнэн араас биллэр-көстөр кэнсиэрдэргэ бэйэтэ айбыт итиэннэ классическай музыканы кыттар. Маны тэҥэ оҕолору үөрэтэр. Санаттахха, Климин нуучча театрыгар Андрей Борисов туруорбут «Созвездие Марии» уонна «Два берега одной победы» диэн испэктээкиллэргэ ырыа суруйан Саха сирин олохтоохторун биһирэбилин ылбыта. Кини биллэр педагог Майя Иванова үөрэнээччитэ уонна Чайковскай атынан Москватааҕы консерватория чаҕылхай выпускнига буолар. Олус диэн айылҕаттан талааннаах киһи эбит диэн саналыыбын. Холобура, уонна бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, уратылаах. Холобура, кини бэйэтэ айар, тута айар дьоҕурдаах холобура. Бу көрөн турарын, холобура, киһи аатын даҕаны истэн баран онтон кини бэйэтэ туспа портреттары, музыкальный портреттары оҥорор диэн онон олох туспа интэриэһи тардара. Бу чааска сахалыы тылынан тахсар сонуммут итинник киҥҥүт ситиһиилээх буолун көрсүөххэ диэри. Сонуну сойуппакка таһаарар биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Онтон Сахабыт сиригэр баһаардары умуруорууга күүстээх үлэ бара турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар билигин балаһыанньа хайдаҕын билсиэххэ. Алексей Егорович, билиҥҥи туругунан Дьиҥэн оройуонугар баһаар балаһыанньата хайдаҕый? Бүгүҥҥү туругунтан баһаар балаһыанньата аман буолуо диэх наада. 11 баһаартан бүгүн алта баһаар тохтоото курдук. Тайҕа бээтэ. Уонна биир түһээн улахан баһаарбыт баахынайга бара турар буолан баран дэриэбинэҕэ куттала туох буолан диэн этиэххэ эбитэ буолуо. Оттон үлэ барда, Дьокуускайтан тиийэ авиалесохрана аэромобильнай тэрээт кэлэн үлэлээн барда, уонна бэйэбититтэн эмиэ хеттончик үлэлээтэ. Тобүҥҥэ ылдыс дьоммутун улахан хааччынан төттөрү ыла сылдьабыт. Ону тэҥэ патрулирование химми бара турар. Ордук биир үчүгэй этиэхпин баарбын нэһилиэнньэ Ара оройуон дьон араас нэһилиэктэрдэ эмиэ кытта кэлэн билин бэстээхтэ кэлэннэр аҕыс киһи патрулирование локализация барда диэн этэбит. Оттон элбэх туох буолла правительство эмиэ поддержка үчүгэй диэхпин икки тугул кэлэн барда уонна тыыс правительство эмиэ киирдибит. Оо да тут кэтэһэбит көмөнү. Пока Уоскуйбаппыт. Кэтэһэбит. Туохтубут үлэ бара турар. Күн бүгүн биһи улууспутугар икки ойуур баһаара бар. Манна тохсус А нүөмэрдээҕинэн регистрацияламмыт ойуур баһаара бастакы Наахара нэһилиэгэр өссө от ыйын 22 күнүгэр булуллубута. Иккис баһаар бу бэҕэһээ от ыйын 35 чыыһылатыгар Тараҕай нэһилиэгэр Табаҕа нэһилиэгиттэн Табаҕа бөһүөлэгиттэн 7 километрдаах сиргэ булуллубута. Бу баһаарга государственнай автономнай учреждение баһаары утары охсуһар химическэй станциятын биэс киһитэ биир тыраахтардаах, булуктаах тыраахтарынан үлэлээтилэр. Бу баһаары бэҕэһээ киэһэ 9 чааска эргийбиттэрэ. Бүгүн баһаары баһаар ликвидациятын күтэбит. Нэһилиэнньэлээх пууҥҥа куттал суоһаабат. Онтон үөһэ этиллибит тохсус А баһаар билигин иэнэ 190 гектар буолла. Манна барыта биэс киһи үлэлиир. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы авиабаза 403 киһитэ, олохтоох нэһилиэнньэттэн 5 киһи, уонна государственное автономное учреждение 10 уотун улларааччылара. Бу баһаарга хара бастааҥҥыттан Дьокуускайдааҕы авиабаза бу кэтээн көрөөччү лүөччүктэрэ вертолетунан күн аайы хонтуруоллууллар уонна үлэ-хамнас хаамыытын дьаһайаллар. Эбии эбэн этэр буоллахха, бэҕэһээ киэһэ сэттэ чааска Тараҕай аттыгар баар баһаар бэҕэһээ киэһэ умуруорулунна диэн этэбит. Салгыы баран иһэбит, халлааммыт бүгүн ото көрөргүт курдук, сарсыардаттан былыттаах, бэҕэһээ киэһэ Дьокуускай куораппытыгар уонна үгүс Сахабыт сиригин улуустарыгар ардаабыт эбит буоллаҕына, кэлэр нэдиэлэ хайдах күн-дьыл туруоҕай? Төттөрүтүн итийэр дуу, сөрүүдүйэр дуу, ону билигин биһиги Тускул билгэтиттэн билиэхпит. Ара күнэ. Сахаҕа эмиэ бэлиэ күн. Бүгүҥҥүттэн сөтүөлүүр кэм бүтэр, ылдьыын күттэн күн аҥара сайын, күн аҥара күһүн бэлиэтэ биллэр, сиик туман түһэр. Бу күн хайдах күн буолар да, күһүнэ оннук буолар. Атырдьах айын үс күнүттэн аҕыс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ, эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга билигин халлааммыт үчүгэй курдук, ол курдук түүнүн 8-11 кыраадыс, онтон күнүһүн сүүрбэ 19 кыраадыс. Уонна оттон бу кэлэр сэрэдэ дигин арый даҕаны сылыйар, түүнүн 9, 8 кыраадыс, күнүһүн сүүрбэ 2, сүүрбэ 1 кыраадыс буолар. Уонна бу субуота күн кыра ардахтаах, өрөбүл күн этиҥнээх ардах, онтон бэдиэнньик эмиэ кыра ардахтаах күн буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ арыйда сөрүүкээтэ. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 12-11 градус, күнүскү өттүгэр 18-16 градус, уоннаттан бу кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 14-15 градус, күнүскүтүн 26 27 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Уонна бу субуота өрөбүл күн эмиэ кыра ардахтаах. Аны соҕуруулуу архаал уустарбытыгар эмиэ халлаан үчүгэйдик турар диэн тиэхэ наада. Билигин даҕаны 28 градус күнүскү өттүгэр 23 градус, оттон түүҥҥү өттүгэр 15-16 градус. Уонна оттон кэлэр нэдиэлэ өттүгэр өссө сылыйыахтаах, ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 16-17 градус, күнүскү өттүгэр 29, 31 градуска тиийэ куйаарар. Уонна оттон ардаҕа диэн бу субуота өрөбүл күн эмиэ этиҥнээх ардахтаах. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө эмиэ халлааммыт сөрүүн соҕус турар. Ол курдук түүҥҥүтүгэр 500 градус, күнүскүтүн 7 11 градус уонна манныттан ардах олох тохтообот быйыл сайыны быһа түһэ турар. Билигин даҕаны оттон бу күннэргэ эмиэ ардахтаах. Уонна нэдиэлэ бүтүүтэ кэлэр сэрэдэҕинэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7 8 градус, күнүскүтүн 14-15 градус буолар. Дьааҥы улуустарга халлааммыт эмиэ Сөрүүн соҕус турар диэтиэххэ наада, түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус, күнүскүтүн 18-19 градус, уонна кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус уонна сылыйан 19-22 градуска дылы ылыйыаҕа. Уонна оттон бу өрөбүл уонна бэлиэнньик күн эмиэ ардахтаах. Индигиир Халыма эҥэр улуустарбытыгар эмиэ халлааммыт сөрүүн соҕус диэтиэххэ наада. Билигин түүҥҥү өттүгэр 7-6 градус, оттон күнүскүтүн 12-16 градус. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ чэппиэрдигэ арый да ылыйыаҕа. Түүҥҥү өттүгэр 9-11 градус, күнүскүтүн 14-18 градус уонна улахан ардаҕа суох кэмнэр. Аны Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар буолан халлааммыт Үчүгэй диэн этиэххэ наада, хотугу улуустарга холобура түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус сылаас, күнүскүтүн 10 12-13 градус сылаас. Онтон нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана манна лаппа алыйар түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус буолар, күнүһүн 14 уонна 20 градуска тиийэ сылыйар. Онон бу архаал улуустарга төһөнөн сылаас буолар даҕаны, ол сылааһа биһиэхэ охсор, онон дьэ биһиэхэ улаханнык тымныйбакка бу атырдьахпыт ыйа сылаас буолар чинчилээх. От ыйын 30 күнүгэр ыйга үчүгэй күн, онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн быаҕатын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕатын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускул этэринэн сөтүөлүүр кэм бүттэ диэтэ, ол эрэн санаабытын түһэрбэппит, сарсыардаттан күлэ-үөрэ, үчүгэй настарыанньалаах уһуктабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардаҕытын хайдах көрсөҕүтүй? Туран баран киһи дэлби тылланнаан биэриэхтээх, онтон эһиги бу көрөр курдук сарсыардаттан бу доҕордоһуу буолсутугар хас сарсыарда ахсын кэлэннэр дьэ манна хэрээккэ оҥороллорунан эһиги Дьокуускай куорат олохтоохторо өскөтүн сарсыарда уһуктубут мантан чугас олорор буоллаххытына кэлэҥҥит тэҥҥэ сэрээккэлэһиэххитин сөп буолар. Ото биһиги көрөөччүлэрбититтэн ыйыппыппыт эһиги күҥҥүтүн хайдах көрсөҕүтүй диэн онно дьэ тугу хоруйдууллар эбитий? Күннэн сарсыардааҥҥы күҥҥүтүн хайдах саҕалыыгытый? Утуйан турабыт, суунабыт, уонна үлэбитигэр. Хаса да эбээт, маннык кыда туох эбээт аһыахха наада. Уонна бачча итилигэ уйуохха наада организм аасынан курдук. Онно үчүгэй настроение үөрэ-көтө сылдьан бэйэ-бэйэтэ убаастаан сөбүлээн. Туран баран кипир иһэбин, үүттээх чэй иһэбин, кофе иһэбин, туора иһэччибин, по утрам. Тахса да кыра разминка, душ, еще завтрак, хааһы. Сырдык ыраас санааттан күммүт тыган турар мин тыыннаахпын. Үөрэ көтөттөн бу күнү көрсөр булан. Хас буола турар бу буола турар кэми сыаналан. Потому что бэйэҥинэн олорбоккут, харсыҥынан олорбоккут, ол аата бүгүн буола турары сыаналаан диэн этих баарар. Көрөөччүлэргэ тиэмэтэ с утра зарядкалыыр ордук зарядкаттан күн хааланар буоллаҕына бу күн улахан туһалаах уонна ситиһиилээх буолуо диэн эрэнэбин. Үчүгэй бары барыта здоровье самое главное. Уонна хорошее настроение. Бары үчүгэй главное здоровай буоллуннар, дьоллоох буоллуннар, бу үтүө хайыҥҥа бары туохтара ханаалара иһиттин Барытыгар бары үчүгэйи баҕарабын. Саха сирин олохтоохторо үчүй таһарылаах күнү күҥҥүт үчүйдүк ааста. Чахчы даҕаны биир көрөөччүбүт эппитин курдук, хас биирдии үүнэр күнү киһи сыаналыахтаах. Бу күнү эһиги халтайга таах мээнэ көннөрү атааран кэбиһиэ суохтааххыт, барытын туһаҕа ыытыахтааххыт. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн барытын былааннааҥ уонна ону олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ диэн көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Билигин оттон үгүс дьоҥҥо эргэҕэ от кэмэ, сир аһын кэмэ буолуохтаах. Оттон үлэлии сылдьар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ оттон ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Таатта улууһун Баайаҕатыгар 2020 сылга туос ураһа дьэндэйиэҕэ. Туос ураһаны тигии Мандар Уус көҕүлээһининэн 2016 сылтан саҕаламмыта. Тааттаҕа 105, атын улуустарга 205 иистэнньэҥ бу үйэлээх тигиигэ ылсар. Моҕол ураһа 9 метрэ үрдүктээх, 12 метрэ эргимтэлээх буолуоҕа. Туос ураһа аналын туһунан Борис Федорович Неустроев Мандар Уус эһиэхэ кэпсиир. Саһылга күһүн атырдьах ыйыгар ити ураһабыт аһыллыаҕа диэн бэйэбит баҕабыт улахан. Маһын тулутуохтара уоҕа, оттон ураһатын дьэ адьас бүтэриэхтэрэ. Саха сирин үгүс оройуоннара кыттаннар биһи наһаа үөттүбүт. Наһаа үчүгэй бөлөхтөр тэрилиннилэр. Бу Амманан, Чурапчынан, бу куоратты куоратынан, бу араас сирдэринэн барытынан Таатта үһэ бүтүнүүтэ кыттан, дьэ улахан далааһыннаах хамсааһын буолла. Атын омуктар бары биллэр бэйэлэрин ааттатар тутуулаахтар эбитэ. Материальная культура чыпчааллара кинилэргэ баар. Ото биһиэхэ аҕаларга суох диибит. Биһиэхэ баарын бэйэбит хатаан таба хаампаккабыт, өйдөөбөккөбүт ити биһиэхэ туох да суох диэн саныыбыт. Онтон бу уруһа курдук тутуу аан дойду үрдүнэн ханна даҕаны суох кэрэттэн кэрэ Сүрдээх нарын тутуу. Итинник тутууну аан дойду үрдүнэн хантан да булбакка кыайан. Оннук кэрэ, оннук күндү эпти. Ол иһин биһи биир санаабыт була маннык баар. Бу ураһа туттуллан бүттэҕинэ эпти. Мин адьас бэйэм баҕалаатар баҕам тугуй диэ. Ыал буолар киин оҥоруохайын диэн. Тоҕо диэтэххэ, билигин саха ахсаана аһара аҕыйах. Саха элбээтэҕинэ эрэ кини бу салгыы атын омуктары кытта тэҥҥэ хаамсар кыахтанар эбит. Онон хайаан даҕаны саха биирин туһугар ыал буолуу төрдө диэн үрдээх дьикти киин аһаары гынабын. Бу эдэр ыал хайаан даҕаны алгыс ылыахтаахтар. Хайаан даҕаны дьиҥнээх ыал буолуу алгыһын ылыахтаахтар. Аан дойду үрдүнэн суох кэрэ тутуу иһигэр эптиэ, дьиэ иһигэр, туос дьиэ иһигэр. Бу биир хонон туран ол сыл иһинэн кинилэр малааһыннара, уруулара, малааһыннара барыта тэриллэн дьиҥнээх ыал буолуохтара. Онон бу сайын буолуоҕа ол. Холобур, ыам ыйын бүтүүтүттэн бу балаҕан ыйын саҥатыгар тиийэ үлэлиэҕэ. Онтон кини дьиҥнээх ураһа иһигэр буолуохтаах диэн баҕабыт биһиэнэ итиннэ сытарап дьиҥнээх ураһа иһигэр бу туос һытын хымарын бу ыла-ыла уонна кэрэттэн кэрэ хаппахчы иһигэр хонон туруохтаахтар эптэ. Дьэ уонна бу оҕо уруу бу эдэр дьон хаттахтаах курдук өйдөрө-санаалары иҥиэҕэй. Мин саныахпар бу хаҥардыы олох олорон иһэн биир-икки сыл буолаат дьэ биһи араҕастыбыт диэн баран тус-туһунан сырсан хаалыыбыт биһиэнэ улаханнык аччыа диэхэ улаханнык аччыа этэ дии саныыбын. Сайын бүтүүтэ тутуу ремонт үлэтэ саҕаланар. Билиҥҥи үйэҕэ водопровода, канализацията суох дьиэ аҕыйах. Эгопласт полиэтилентан труба арааһын оҥорор республика үрдүнэн соҕотох завод баар. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт Эдуард Лукин, завод сүрүн инженера. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ оттон бу соҕотох завод туһунан биһиэхэ олох бука барбытыгар наһаа интэриэһинэй дьаһырда этэрэ. Хаһааҥҥыттан үлэлээбитэй? Биһи заводпут 6 сыл үлэлиир. 2013 сыл майтан үлэлээн саҕалаабыппыт. Оттон манна биир заводтаатыбыт кыракый. Алтон үстээхтэн 106 тонна хал оҥорор. Онтон аргай сайдан улаатан иһэн эһиилги сылыгар өссө биир завод ылбыппыт. Уонна былырыын өссө биир улахан линия ылбыппыт. Билигин була продукциябыт киэнэ туга кэҥээн сүүрбэ биэстээхтэн 630 таллы турбан оҥорон таһаарабыт. Ол ол аата билигин бу городской сеттер улахан водоканал игин ылар турбаларын уже оҥорор буоллубут. В данный момент. Аны дьэ бу завод ханан турары уонна дьэ сүрүн продукцияларгыт хайысхалар ханныктары? Биһи заводпут бэйэтэ тор Кангаласа турар. Кангаласаһыгар сүрүн продукциябытыттан основной турба буолар. Турбанан дьарыктанабыт уонна турба таһынан өссө полозья оҥоробут, полиэтиленовай. Буран сыркатыгар автономнай солнечный станция туруорабыт. Туох таалай ууну качайдыыр. Онно тардабыт, проектыыбыт, под ключ бартын оҥоробут. Ото дьэ бу туохха туһалааҕый, кимнээх маны туһаныахтарын сөбүй, дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Биһи продукциябытын в основном улуустарга дэриэбинэлэр туһаналлар. Летний водопровод оҥостоллор. Газка тутталлар. Подземный газ тардаһыныгар эти холобура дэриэбинэлэргэ сүрүн газ киирэригэр ол онно подземныйга полиэтилен тутталлар. Уонна бу холобура куоратка биһиэхэ дачный соттар олор мен ырыктык ылаллар, канализация тутталлар. Основной куорат водоканал канализациятыгар туттар. Олоро былырыын 500 турбаны таппыппыт канализацияҕа улахан завод саҥардылаатын кытта. Уонна инник курдук буолаани. Уонна полозьяны бураҥҥа ылаллар, кыһын сайын кыһын хуоларылын алаллар, сайын пароходство һыртаалаллар. Итинник. Аны туран дьэ атын хобуоттартан сүрүн уратыгыт туохха хатарый? Биһи сүрүн уратыбыт булаттан полиэтилен турба бэйэтэ бэйэтэ бэйэтинэн хэп кыһын уу тонноҕуна хайа барбат. Кини хаамай улахан плюһа итиннэ атар. Ону уллаҕына биһи үс сыллааҕыта технопарка кэлбиппит, резидент буолпут. Ол резидент буолан бараммыт институт нефти и газаны кытта үлэлээммит биһи именно бу Саха сиригэр саха условията кыһына тымныы, сайына сылаас, именно ону тулуйар гына туох институт нефти и газа кытта үлэлээн добавка специальная оҥорбуттара. Именно ол добавкалаах буллаҕына турба олоро соҕуруу соҕуруу дойду турбатынааҕар бөҕө буолар гына под, под биһи бу хаха сирбит тугун условиятыгар оҥорбут. Сөп, аны туран дьэ сыаната хайдаҕай билигин республика олохтоохторо уу чахчы даҕаны бу хахабыт сиригэр инник хобуоп баар эбит хантан биһиги билсиэхпитин сөбүй диэннэр дьэ интириэһиргиир буолуохтаахтар уонна сыаната удамыр дуу хайдаҕай? Биһиэнэ сыаната бу хаха сиригэр Дьокуускайга үс маҕаһыын бар. Ол маҕаһыыҥҥа хааман чэпчэки сыаналаах буолабыт. Ону таһынан холобур даже соҕуруу соҕуруу тэрилтэлэри кытта холоотоххуна сүрүн турбабыт сыаната олору кытта тэҥ. Ону Анарааттан аҕалар буллахына плюс масынан таһаргын ааҕыаххын наада, хайыаххын наада. Холоро сүрбэ биэстээх турбут, төрдөн сэттэ хоккой. Сүрбэ биэстээх турбут, төрдөн сэттэ хоккой буолати рынокка тыланар күөх китайскай турбалар баалар дии, шланга поливочный. Ол шланга үс сүрбэ метрete үс тыһынча болар. Биһи турбабыт. 100 метрete 4 тыһынча болар. Холор ди ырааныстан нәдер. Онда биһи турбабытын көһөн көмөн хаһан хир аннытыгар тардан теплицаҕа теплица наайы холоро кран таһааран хортопин хириэр кран таһардахына хапыстан хириэр кран таһардахына будан өр сытар биһон сыл сытар хэп во-первых онна будан туох болар экономичный выгодно болор була олора уһайба хин бир биһонда тут болар ол ол уһайбаҕа 100 метр турбаллахына эн уһайбан иһэр барын тардаҕын онна кинини холбуур детальдара туохтара барыта чэпчэки хынлаахтар Холоро турбаны турбаа холбуур сыаната 9 соккуобай, тройник мөһөөх 13 соккуобай, мөһөөх 19 соккуобай холоро ти холбуура уонна киһи кыракый турбаны киһи любой киһи бэйэтэ илиитинэн холбуур. Аны туран оттон бу маҕаһыыннар үс маҕаһыын баар диэн эттиҥ дии. Бу ханнык маҕаһыыннарга баалларый холобур ааттарын этиэҥ да? Кстати, биһи туохтарбыт буолаллар була. Конкурент маҕаһыыннар буолаллар. Сантехника бар, онно мир комфорта бар. Онно иһэннэрэ тыланаллар. Хоох биһиннэрэ отас конкуреннар буллахтар. Ол ол үс маҕаһыынтан биһиэнэ холобур саамай чэпчэки. Оны эһиэнин хантан оттон булан алаллар адрескыт? Биһи буллаҕына Дзержинского 16 блок В барбыт технопарк Якутии. Аха. Сеп аны билигин чахчы даҕаны маннык күһүҥҥү күҥҥэ кэмҥэ дьон ремоннанар, ону тэҥэ дьиэ туттар кэмнэрэ хаҕаланар ону туох эмит сөбө биэриэҥ да биһи көрөөччүлэрбитигэр. Оттон уу баар буллаҕына олох баар буолар диэбит курдук уугутун биһи водопроводтан турбабытынан тардан оннук булаайы уу холоро киһи төһө үчүгэй условия олорор оччонон хайдар кэҥиир ону холоро уулаах буоллаххытына канализациялаах буоллаххытына ууну биэдэрэнэн илиитинэн таһыман чоҕуна хайдыаххыт кэҥиэххит доруобуйаҕа күнүөҕэ Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу Эгопласт полиэтилентан туруба арааһын оҥорор өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн соҕотох хабуот биһиэхэ баар эбит. Дьэ, онон дьэ бүгүн биһиэхэ бу Эдуард Лукин завод сүрүн инженерэ бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаата. Эһиги үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт диэн оттон баҕа санаабытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бээтинсэ, атырдьах айын иккис күнэ, ото бу күнүнэн мин ыытааччы Пелагея Буртахова Ньылаҥҥа барабын, ол эбэтэр отпускаҕа. Алтынньы ыйга көрсүөхпүт, эһиги мен наһаа үчүгдик сынньаныҥ, үлэһиттэргэ үчүгэй үлэ күнүн баҕарабын, билигин салгыы Иван Луска нууччалыы таһаарыны таһаарыаҕа. Көрсүөххэ диэри!